Minu nimi on Allar Veilma ja me jätkame täna korrutamise abivalemite õppimist. Ja võtame vaatluse alla kaks valemit. Esiteks kuupide summavalem A kuup plus B kuup on võrdne A plus B ja A ruut miinus AB plus B ruudu korrutisega. Selle teise sulgudes oleva avaldise kohta öeldakse ka, et tegemist on mitte täieliku ruuduga. Nende valemite meelde jätmiseks on muidugi mitmesuguseid nippe, aga üks nendest on selline, et kui on kuupide summa, siis on esimeseks liikmeks nende vastavate liikmete summa, nii et A kuup plus B kuubi korral on esimeseks liikmeks A plus B. Ja vaatame, kuidas need valemid nüüd kasutada. A kuup plus 8 ja 8 on arvu 2 kuup, järelikult meil on nagu A asemel ongi A ja B asemel on meil siis arv 2. Kuna esimeseks liikmeks on nende kahe liikme summa, siis kirjutame sulgudes A liita 2. Ja nüüd hakkame leidma siis mitte täieliku ruutu. Esimese liikme võtame ruutu, lahutada nende liikmete korrutis 2 A-d ja liidame viimase liikme ruudu. Siin peab nüüd hästi tähelepanelik olema, et me ei kirjutaks teise sulgu täieliku ruut, et ei võtaks kahekordset korrutist, et võtaks ainult esimese ja teise liikme korrutis ja kogu lugu. Ja loomulikult me saame kontrollida oma arvutust niiviisi, et avame uuesti siis sulud. Vaatame teist näidet. M kuup plus 27. N-i kuubis, jah. Esimeseks liikmeks näete on siis meil M-i kuup. Ja nüüd me peame arvestama, et 27 N-i kuupi on 3 N-i sulgudes ja kuubis. Ja kui me niiviisi kirjutame, on meil selle valemi kirjutamine tunduvalt lihtsam võrreldes sellega, kui me üritame seda peast teha. Hiljem, kui me oleme neid valemid piisavalt palju kasutanud, siis loomulikult me teeme juba peast. Nii et näete, kirjutame siis M plus 3 N-i, esimese liikme ruut, M-i ruut, lahutame esimese ja teise liikme korrutise ja liidame teise liikme ruudu. Ja sellega on meil ülesanne valmis. Loomulikult jällegi võime teha järelkontrolli, et seda võib ka paperi peal teha, vaadata, kas meil märgi klapivad ja kas me saaksime tagasi sama tulemuse, mis meil alguses oli. Kasutame nüüd kuupide vahe valemit. Näete, kui meil on B kuup minus 8 kuup, siis tegelikult on see väga sarnane ülesanne esimese ülesandega, kus me enam ei hakka lahti kirjutama nüüd juba, teeme kõik siis juba peas, et 8a kuupi on siis 2a sulgudes ja kuubis. Ja näete, tuleb tulemuseks siis b-2a. Nüüd tuleb teise sulgu, meil kõik märgid on teise sulus on plussmärgid. Ja sellega ongi meil kõik lõppenud. A kuupi miinus 8 B kuupi võrdub. Mõningate arvude kuupe on hea peast teada, siis on ülesannete lahendamine päris lihtne meil. Kui me need kuupe ei tea, siis me peame hakkama nüüd otsima ja arvute abil loomulikult saab nad kätte, aga see võtab üsna palju aega. Nii et näete, esimeses sulus on meil 5 A-d lahutada 2 B-d. Nüüd esimese liikme ruut, 25 A ruutu, plus nende liikmete korrutis 10 A B-d, plus viimase liikme ruut, plus 4 B ruudus. Ja sellega ongi meie kuupide vahe valemi rakendamine lõppenud. Vaatame nüüd näidet, kus on meil siis tähtede ees olevad kordajad on murrulised.
Natukene läheb asi keerulisemaks, sest tavaliselt arvutamine murdudega ei kuulu meie lemmiktegevuste hulka. 1/64, mõtleme, millise arvu kuup see olla võib, see on ilmselt 1/4 kuup. Nii et näete, esimene liige on 1/4 ka. Ja nüüd 8/27 saame, kui me 2/3 võtame kuupi. Nii et 1/4 A-d ja lahutada 2/3 B-d. 1/4 ruut on 1/16, 1/4 korda 1/4 on 1/16. Nüüd nende arvude korrutis tuleb siis 2/12, mida saab kindlasti taandada, on 1/6 a korda b ja pluss viimase liikme ruut, 2√4, 3√9, nii et 4/9 b ruutu. Vaatame järgmise ülesande, kus on meil vaja uurida, et kas meil on tegemist kuupide vahega või kuupide summaga või me peame siis kaks liikme korrutama kolm liikmega, nii nagu me oleme seda harjunud siis varem juba tegema. Ära tundmiseks vaatame seda sulgu, kus on meil liikmeid vähem, näete, meil on a-1. Ja teises sulus on meil esimese liikme ruut, nende liikmete korrutis ja viimase liikme ruuti märgid on meil täiesti õiged, et võime kohe kirjutada a³-1. Nüüd on meil esimeses sulus n+2, mis võib vihjata sellele, et tuleb kasutada kuupide summavalemit, aga kõik loomulikult sõltub sellest, mis on teises sulus. Hakkame vaatama esimese liikme ruut, esimese teise liikme korrutis, miinusmärk on õige koha peal, näete, ja viimase liikme ruut, järelikult tuleb meil n³ + 2³ ja see on 8. Nüüd vaatame sellist ülesannet, kus esimene liige on n+2. n√+2n ja +4. Kui eelmises näites vaatasime seda, et oli just kui vihje kuupide summa valemile, siis paraku seekord me seda kasutada ei saa, sest näete, teises sulus on kõik plussmärgid ja järelikult meil ei ole tegemist kuupide summa valemiga. Me peame kaks liikme korrutama kolm liikmega ja seejärel sarnased liikmed koondama. Ja kui me selle sarnase liikmete koondamise lõpetame, siis me näeme, et meil ei jää lõptulemuseks kuupide summat, vaid neid liikmed jääb alles hoopis rohkem. Meil jääb alles n³, meil jääb alles 4n√ plussmärgiga. Meil jääb alles ka 8n, samuti plussmärgiga ning lõpuks veel +8. Nii et näete, lõpptulemus on kuupide summa valemist väga kaugel. Et seetõttu ongi oluline, et me vaatame ikka märke hoolega ja kui kahtleme, ei ole kindlad, kas on kuupide summa valem või kuupide vahe valem, siis on kindlasti mõtekam teha niiviisi, et te korrutate kaks liikme, kolm liikmega, sel juhul välistate tekkida võivad vead. Vaate, neljas üles on nüüd veidi keerukam, vaadake, meil sellist juhtumit pole olnud, et meil on esimeses sulus mõlemad miinusmärgid. Aga me võime seda teha ju niiviisi, et vaatame esimest sulgu, kui näete miinus n+2 sulgudes. Ja selle miinuse, mis meil tekis nüüd, me võime tuua sulgud ette. Tuleb miinus n+2 n√
miinus 2 senni ja pluss 4. Ja kindlasti me juba näeme, et meil on see kord tegemist kuupide summa valemiga. Aga me ei tohi unustada sulgude ees olevat miinust. Nii et saame siis tulemuseks miinus sulgudes n kuup pluss 8 ja avades sulud tuleb miinus n kuup miinus 8. Vaatame nüüd korrutamise abivalemites seda juhtumit, kui me kasutame summa või vahe kuubi valemeid. Need valemid on kõige keerulisemad meie jaoks ja peab ütlema ka, et neid me kasutame kõige harvemini. Siin peab jätma meelde mõned olulised seosed. A plus B kuup kahtlemata on võrdne B plus A kuubiga. See tähendab seda, et me võime sulgudes vahetada liikmete järjekorda. Summa puhul, vahe puhul me seda kahjuks teha ei saa. Et kui meil on tegemist a miinus b kuubiga, siis see ei ole sama, mis b miinus a kuub. Ja võttes a ja b asemele mõned arvud, te saate väga lihtsalt veenduda, et võrdus ei kehti. Võrdus kehtib vaid juhul, kui a ja b on võrdsed. Nii et a miinus b kuubis on miinus b miinus a kuub. Et kui meil on tarvis vahe puhul liikmed järjekorda muuta, siis me peame tooma miinusmärgi ehk arvu miinus 1 sulgude ette. Ja vaatame seda ka arvulise näite varal, et kui näiteks a on 5 ja b on võrdne 2, siis 5 miinus 2 sulgudes ja kuubis. 5 miinus 2 on 3 ja 3 kuup on 27. Et siin me kindlasti ei kasuta nüüd vahe kuubi valemit, vaid arvutame ikka kohe. Ja 2 miinus 5 annab meile tulemuseks miinus 3. Nii et saame siis miinus. Ja sulgudes näete, nagu ütlesin, 2 miinus 5 on miinus 3. Miinus 3 kuup on miinus 27. Ja arvestame ees oleva miinuse tähendust, saame lõpuks tulemuseks plus 27. Täpselt nii nagu esimese arvutamise korral siis. Nii et näete, 3 kuup on 27 ja saime seal paremal pool ka 27, loomulikult on need tulemused võrdsed. Ja teeme siis mõned harjutused kuupide summa ja kuupide vahe kasutamiseks. Näete, meil on vaja avada sulud, kui on a plus 2 sulgudes ja kuubis. Esimese liikme kuup plus 3 korda esimese liikme ruut korda teine liige. Liita 3 korda esimene liige korda teise liikme ruut ja liita teise liikme kuup. Nüüd teeme arvutused a kuup ja a kuubiks. 3 korda 2 on 6, nii et 6 a ruutu. 2 ruut on 4, 4 korda 3 on 12, nii pluss 12 a-d. Ja liidame arvu 2 kuubi ehk 8. Seda avaldist rohkem lihtsustada pole võimalik, nii et olemegi sulud avanud. Teine näide. On nüüd selle kohta,
et kui me mingil põhjusel ei tea summa kuubi valemit, siis me võime sellest tõepoolest kõrvale hiilida ja kasutame siis seost, et a plus 2 kuup on a plus 2 ruudus korda a plus 2. Et see on loomulikult üks häda juhtum, et kui valemit mitte teades, saab ülesande ikkagi lahendada. Aga loomulikult me peame siis siin teadma a plus 2 ruuduvalemit. No tõsi, võib ka öelda, et kui me ei oska a plus 2 ruudus lahti kirjutada, siis me võime kirjutada a plus 2 korda a plus 2, aga seda nimetatakse juba primitiivsuseks. Ja näete, koondame ka siin sarnased liikmed. Sõltumata lahendamise meetodist saame me ühesuguse tulemuse, aga nagu isegi võite veenduda, et on teine lahendus tunduvalt pikem, et kasutades summa kuubivalemit saame me tulemuse praktiliselt kohe. Teise meetodiga peame tegema rohkem arvutusi. Ja nüüd vaatame siis ühte näidet vahekuubi valemi kasutamise kohta. Näete, nüüd tuleb võtta esimene liigemel kuupi, kolme kuup, lahutada kolm korda esimese liikme ruut, korda teine liige, liita kolm korda esimene liige korda teise liikme ruut. Näete, nüüd tuleb siis kaks enni võtta ruutu ja tulemuseks saame loomulikult 4 enni ruudus, mitte 2 enni ruudus. Ja lahutame viimase liikme kuubi ehk 8 enni kuubis. Ja teeme jällegi mõned lihtsad arvutused. 3 kuup 27, 3 ruut on 9, 9 korda 3 on ka 27. Ja peame veel korrutama kahega. Saame tulemuseks 54 enni. 3 korda 3 on 9, 9 korda 4 36, 36 enni ruutu ja miinus 8 enni kuubis. Ja näitame ka siin, kuidas on võimalik kellegi valemist kõrvale hiilida, aga rõhutan, et selline lahendamine on häda abi juba, et siin kui ikka valemit ei tea, siis tõepoolest saame niiviisi toimida, kuid ega väga viisakaks sellist lahenduskäiku enam nimetada ei saa. Et mida rohkem on meil siin ülesande lahendamisel teisendusi, seda suurem on oht, et mingi koha peal eksime märgiga või eksime arvutamisega ja üks märgiviga või üks arvutusviga loomulikult annab meile fataalse tulemuse, mis tähendab seda, et me ei saa enam õiget tulemust kätte. Ja kogu meie eelnev töö osutub kahjuks ja sel juhul asjatuks. Oleme jõudnud juba kohani,
kus me hakkame siin sarnaseid liikmeid koondama. Ja vaadake, kui mitu tehet me pidime eelnevalt tegema, et selle kohal üldse välja jõuda. Ja loodame, et meil ühtegi arvutusviga ei ole, aga seda on meil võimalik üsna varsti näha, sest meil on ju valemi abil juba tulemus eelnevalt käes, nii et siis me koondame siin sarnased liikmed ja võrdleme tulemusi. Võrreldes neid tulemusi peame me tõdema, et oleme olnud ära ütlemata tublid, sest näete, mõlemad tulemused on ühesugused ja vaevalt, et me mõlemal juhul oleme eksinud. Nii et saab tõepoolest lahendada ja kes ütleb, et ei või siis niimoodi teha, võib küll, aga kas see just on eriti kaval.